Hola amigos, bienvenidos a Juguetes Felices. Hoy vamos a aprender los colores con Peppa Pig y su familia. ¡Dinosaurio! Sí, vamos a empezar con el más joven de la familia. Es George, el hermanito de Peppa. Y al igual que todos los cerdos, es rosa. Y si quitamos esta plastilina azul, vamos a descubrir sorpresas adentro. Adentro tenemos 3 sorpresas. Bien, ¿qué les parece si empezamos abriendo el huevo verde? ¡Yupi! ¡Es George! Y trae su camiseta azul que nunca se quita. Mira su colita. ¡Adiós! Hay que abrir el huevo sorpresa rojo. Un zapato de tacón. ¿Tu mami usa de estos? Un lazo. Este Shopkin amarillo está muy alegre. Vamos con la tercera sorpresa de este huevo rosa fosforescente. ¿Quién es? ¡Yay! ¡Es Candy Gata! ¡Hola! Mírala caminando en su vestidito verde. Y ella es naranja. Abramos ahora el huevo sorpresa de Susie Oveja, la mejor amiga de Peppa. Sí, soy casi como su familia. El pelo de las ovejitas es blanco, a menos de que se ensucien con lodo. Ok, ahora sí podemos quitar esta plastilina verde para descubrir más sorpresas. ¿Quieren ver otros 3 juguetes? Muy bien, empecemos con el huevo verde. ¡Yay! ¡Nos salió Peppa! Y trae un vestidito rojo. A Peppa le encanta jugar con el lodo. ¡Adiós! ¡Chao! Vamos con un huevo de mi color favorito, el morado. ¡Uy! Un animalito verde. Si no me equivoco, creo que es una iguana. Abramos un huevo del color de las fresas, el rojo. ¡Guay! Una lata azul con bebida podrida. Es de Grocery Gang. Y sigue el huevo de nuestra protagonista, Peppa Pig. Quedó bonita. ¡Gracias! Quitémosle sus chapitas rosas. Toda ella es rosa. Bueno, excepto cuando se va a jugar con el lodo. Y eso es bastante seguido. Quitemos la plastilina rosa oscuro.
Adentro se asoma otro huevo del mismo color. Knock, knock. Y para seguir con el rosa, abramos este huevo. ¡Uy! Parece que nos volvió a salir Peppa Pig con su vestido rojo. Pero esta vez no trae delantal. ¿Y quién andará escondido debajo de este huevo amarillo? ¡Charán! Tenemos a la hermosa Susie Oveja. Me encanta su vestido rosita. Y a ver qué hay en este huevo rojo. ¡Yummy! Un postre de fresas rojas. Este es un Shopkin. Nuestra siguiente invitada es Mamá Pig. ¡Wow! ¡Qué pestañas! Dicen que Mamá Pig tiene 30 años. Ella quiere mucho a su familia. ¡Uy! Cuesta quitarle los ojos. Muy bien, quitemos esta plastilina naranja como el sol. Veamos qué otros 3 personajes de Peppa nos salen. ¿Hay alguien por aquí que tenga el rosa como color favorito? ¿Quién anda ahí? ¡Yay! Es Mamá Pig con su vestido anaranjado. ¿Te gustan mis pestañas? Adiós. Y en este huevo rojo se esconde alguien más. ¡Oh! ¡Mira qué hermosa pony! Es rosita y se llama Pinkie Pie. Y nuestra tercera sorpresa está en este huevo verde. ¡Mira qué linda! Es un Tsum Tsum de Cenicienta. Y tiene vestido azul. Sí. Y el último huevo sorpresa es de Papá Pig. ¡Ey! ¿Qué cuentan? ¡Hola! Quitémosle su barba. Papá Pig usa gafas y es algo olvidadizo. Creo que tiene 36 años. ¡De lujo! ¡Quitemos la plastilina amarilla! ¿Ya quieren abrir estas 3 últimas sorpresas? Ok, veamos quién está dentro de este huevo sorpresa rosa. ¡Uy! ¿Quién va de fiesta? Es Peppa lista para celebrar con un gorro amarillo. Su vestido rojo trae bolitas blancas. ¡Adiós, Peppa! Y en este huevo sorpresa rosa se esconde un animalito amarillo. Creo que es una ardilla. Puede ser. Adiós.
Y el último huevo sorpresa de hoy es de color azul. Veamos qué se esconde aquí. ¡Mira! Es Papá Pig con sus gafas y su traje azul. Es un poco gordito. Un poco. ¡De lujo! Gracias por visitar mi canal Juguetes Felices. Nos vemos hasta la próxima.